Langmao Mannani Mwchukma Tai Paiya Kaisa bukhani asa puro nongkhe taibu tai kaisa mannani asa khlaio o hayungo borok jesukpano mandi tofano Mannani Mwchukma Tai ai puro gya jesuk mandi aboni sai taibu kobang Mannani Mwchugo borokni tongmungno hai jaita nijini pocket kuplung rang tongkhe pogui thango ang sabo ongkha o jorakhe chano chapaiya nungno nungpaiya hayungni borokno siniya ongui thango jefru pocket khali ongui thanai afrokhe hayungni boroksi nono pogui thanai nung sabo ongkha nono siniya ongui thanai rang kuruikhe sinijak borok phano siniya ongui thanai rang tongkhe kwbangmanini yar kising tongnai rang kuruikhe nono kebo cherglak tai muito puitono khlaigulak phani rang bai অহংকার খায়ই কোনো মজা করই যেফ্রু নুং সাক বাইথাং রাং কামাই খালাইনাই আফ্রসি বেলাই মজা মাননাই রাং কামাই খাইনানি বুসুক দুঃখ কষ্ট খাইনানি নাং আফ্রসি নুং কাহামকে বুসিনাই ইয়াগো রাং টংসাক রাংনি মর্ম বুসিগলা রাংনি মর্ম আফ্রসি বুসিনাই যেফুরো nini yakni rang pai thanai je borokni yago rang tongo ain boni bangoi nokha hai kotorma duar khulokjak tai je borokni yago rang kurui ain boni bangoi sikonsa bengboto phai jalbai kolobjak rang bai joto kisu no pai manphano omhai jaita manui bo tongo rang kwbangma rui phano কোনো সালো অমানৈন পাইমানিয়া আও খাপাংনি লুকুসং নরক যদি আনি চ্যানেল কতাল অঙ্গই টংকে প্লিজ আনি চ্যানেল সাবস্ক্রাইব খাইদি পাইথাক জরা আংবাই করুঙ্গুই টংমানি বাগৈ নরং ন হামবাই ইয়াফারো